Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем халӗ выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксен 80 процентне ҫулса илнӗ. Кун пирки видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакансемпе влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене шӑрӑх ҫанталӑк тӑни канӑҫсӑрлантарать. Ҫумӑр ҫукки уйрӑмах Патӑрьел, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсене шар кӑтартнӑ. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче 7000 гектар лаптӑк сиенленнӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх 70 000 тонна тырӑ, 25-30 пин тонна ҫӗрулми тухӑҫӗ чакать. Хальхи вӑхӑтра май пур ҫӗрте хирсене шӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов республикӑра 550 000 гектар тыр-пул акнине пӗлтерчӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5000 гектар ытларах. 15 районта тӗш тырӑ лаптӑкӗсене ӳстернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрремӗш тыр-пул пуҫтарма тухакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫулленех ҫак ӗҫе Елчӗк районӗ пуринчен малтан пуҫлать. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев акмалли ҫӗр лаптӑкӗсене ӳстермелли пирки аса илтерчӗ. Мӗн акнине пӗтӗмпех пуҫтарса илмелле. Енчен те хуҫалӑхсем ӗлкӗрсе пыраймасан ыттисенчен пулӑшу ыйтма именмелле мар терӗ. Ҫавӑн пекех конференцире шыври хӑрушсӑрлӑх пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ытларах ҫынсем ӳсӗрле шыва кӗнипе тата ачасем аслисемсӗр юханшыв хӗррине кайнипе инкек пулать. Июнь уйӑхӗнче республикӑра 7, июльте 5 ҫын путса вилнӗ. Ларура районпа хула пуҫлӑхӗсене шыва кӗме юраман вырӑнсене палӑртма, ятарлӑ паллӑсем лартма хушрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.